Aberteifi, tref farchnad hanesyddol le mae'r afon Teifi yn cwrdd â'r môr. Dyma'r man mwyaf deheuol yng Ngheredigion a bu unwaith yn borthladd i'r byd, a chartref yr Eisteddfod Genedlaethol gyntaf erioed. Oes wir, mae yna dipyn gan y dref fach hon i frolio amdano, a gwobr newydd i ychwanegu at apel y lle. Gaddon ni'r award yma, Great British High Street, achos y gwaith mae'r partneriaeth dre Aberteifi wedi wneud. Sefydlwyd y partneriaeth nôl tua 18 mis yn ôl, a na beth oedd e'n dod y gili wahanol elfennau dred y gili i trafod a dolan y syniadau a creu un cynllun ar gyfer gwelliant i'r dre mewn ffordd, a hybu fwy o bobl iddyn mewn i'r dre. Dros y 18 mis, ni wedi sefydlu cerdyn ar gyfer pobl i prynu'n lleol a defnyddio'r pint lleol, yr loyalty card, ydych chi'n cael stampiau. Hefyd sefydlwyd un peth rhywun syml iawn, taflen am y dre. Dwngos wahanol siopau sy'n gael yn y dre i ymwelwyr i ddod mewn ac i gweld beth sy'n ar gael y fewn dre Aberteifi. Pethau bach rwyt rwydd sydd yn meddwl lot i'r dre, mae lot o masnachwyr annibynnol yn y dre, sydd gyda'r ffordd unigryw a'r cynnyrch unigryw i'r dre, sydd yn denu lot o bobl. Wel, well i fynd i gael wac i weld beth sy'n gael yma. Iawn. Mae yna 110 o siopau yn y dre, o siopau dillad, trin gwallt, esgidiau ac anrhegion. Mae yna rhywbeth i bawb ar strydoedd Aberteifi. Ac un o bobl busnes y dre yw Martin Radley o Boptir Frenhines, neu Queen's Bakery i'r Cardydd. Dechreuodd y busnes nôl yn 1931 pan ddath Dyci a mam fi, Thomas James, lan o trefdraeth sydd Benfro, lan i cymryd drosto Luke's Queen's Cafe. So ni wedi bod yma ers hynny. Sa i wedi bod yma am 85 blynedd, ond mae busnes wedi bod. Mae fel cymuned bach i ni, a beth yw'r bwysig siopau bach annibynnol. Mi gyd yn gweithio gyda'n gilydd, mi'n gyd yn nabod ni'n gilydd. Mae lle yn datblygu a mae dyfodol cyffroes da ni. Fi wedi bod mas 40 years, dechrau off i gyd ar y dechreuad, drws gwerthu cig yn y fe. Gwrth y symu nawr, gwerthu bach o ffrwythau, groceries a un o'r off-licensed, mae'r rhaid mynd lawr yr hewl na heddi yn y fe, chymod. Dechreuon ni mynediad ysdachwyr Aberteifi. Drws bobl mewn busnes ar y stryd fawr, dod at y gili, a ni wedi bod gweithio'n galed er mwyn cael ei busnes dres lawr, hefyd ar y car parks yn y llall, a ni wedi cael trwyddwiaddiad. Un o'r adeiladau hanesyddol y dre, y Guildhall. A fan hyn mae lot o digwyddiadau yn digwydd. Chi'n gallu cael artistiaid yn dod mewn hyn a'i waith. Ac yna tu ôl wedyn mae yna farced lleol gyda pobl yn gwerthu cynnyrch lleol. Ac un o'r masnachwyr lleol hynny yw Catrin o gwmni pobi Crwst. Wel, penderfynon ni dod â crwst i Aberteifi, achos fan hyn tyfon ni lan, basically, fi a Osian, yn un cwpl lleol. Oedd e'n jyst yn teimlo'n iawn i dechrau rhywbeth fel hyn yn Aberteifi i ni. Mae crwst yn dod i'r farchnad pob dydd Iau ar y Sadwrn, a mae'n lle gret i ddod, really, achos mae lot o busnesau lleol bach gwahanol yn dod yma. Mae'n lle dda, actually, i ddechrau rhywbeth lan. Wel, ni bod yma yn Aberteifi am bwti wedi 20 mlynedd nawr. Mae'n crysawgar iawn, dwi'n lygo meddwl bod ni'n crysawgar iawn. Mae lot fawr o siopau bach teuluol. Mae dywys i gael yn Aberteifi. Oes wir, mae yna rhywbeth at ddant pawb yma, a digon o gaffis hefyd i ymlacio. A phale gwell i gael disied fach nag o fewn muriau canoloesol Castell yr Arglwydd Rhys. Mae fe'n enghraifft o lleoliad arbennig. Ni ar arfordir y parc genedlaethol fan hyn sy'n Benfro. Ni ar lan y môr a hefyd mae'r afon Teifi dan ni fan hyn. Mae fe'n lle unigryw. A beth nesau i dref Aberteifi wedyn, os na gynlluniau gyda chi ar y gwell? Mae'r partneriaeth dre wedi dechrau cynlluniau mewn am y 2 a 3 mlynedd nesaf i'r dre, yn cynnwys system diwyfr, system iBeacons a app ar gyfer y dre. Mae'r ymwelwyr yn maen nhw'n dweud i ni, maen nhw'n mwynhau y profiad i dod mewn i siop y pobi, siop y cigyr, siop dillad, siop ysgidiau. Sa'n synnu bod Aberteifi wedi ennill y gwobr Great British High Street Award, achos mae'n lle bach arbennig iawn, really. A mae popeth sydd eisiau yn person i gael yma. Mae'n rhywbeth sydd yn agos i'n nghalon ni. Dwi'n cael ei eni yn y dre yma, felly fi'n nabod pob un bron o bod yn y dre ar y stryd fawr a lot o'r masnachwyr. A mae'n rhywbeth fel Mair, dwi'n prowd o fod yn rhan o, a fi'n gobeithio carafan Cymru Gallai gyda'r syniadau sydd da fi am y flwyddyn nesaf.